Nyuj phaj ej. 11 puv, 11 puv. Tes cov fam 30 puv twb mas li. Tsis mas li. Ua, tes ntses los ib tes. Kuv ntxeev ntses nkaus ib tes. Kuv nyuam kuv luj mas nrau heev tiag. Muaj teem tas tas lawm. Npaum nyob thawj mas kuaj tsis los tej no li lauj. Kuv lub twb zeem ob zeg. Kuv lub fais mus tsa hais tav nkis os kuv lub. Tsis tau muaj zab hauv los muaj zab hauv mas tsis los. Cov me tsis paub nqa, cov puab cov ua tib tob mas nqa los tim ntawd, tes qab puab tes tau qab tseeb tsis nqa na. Nrau ib pliag rau tau no xwb tau nqus. Tau tus tshav paim kuj yog kub cuam, kub cuam tshuam tej. Sab thiab. Ua yog yus twg kuv hlub thiab. Mas hais puab cheem tam sim tsis tso li. Tes kub ntsa nkaus, tes kub ntsa nkaus xwb. Tsis ntsa kuv kuv kiag kuv kiag xwb hos. Raug tooj cov dab xwb tsis mob npaum li kws raug qhov muag qhov ntswg. Kub cuam, kub cuam txhuam coj txhuam tuag li. Sab npeeg mas sab txhej. Ua, yog li tus tsis saib nyuj tsis nrau no mas ruam xwb. Saib tus kub pov nrau tsis los. Dab tsi kub tsis tshua ntse tus kub pov na.